menyerang Presiden Prabowo, mengapa berlembut dengan Malaysia, ya. Ada yang kata ganyang Malaysia, ya. Saya tengok siang tadi satu video kononnya nak deklarasi perang ke atas Malaysia, ya. Saya nak bagi tahu, ya, kepada pihak-pihak di Jakarta yang rajin buat video-video provokasi ini, ya. Sekiranya berlaku perang, ya, antara Indonesia dengan Malaysia, Britain, ya, United Kingdom akan bersama Malaysia kerana Malaysia ada perjanjian pertahanan dengan United Kingdom, ya, kita panggil Defence Pact. Dan mana-mana negara yang menyerang Malaysia, United Kingdom akan campur sama. Maka jangan terkejut jika satu hari nanti tengok submarine nuklear United Kingdom sudah berada di Selat Melaka. Itu dia, ya. Jangan main-main, ya. UK dia ada lebih kurang 20 submarine nuklear. Dan Indonesia kena fikir baik-baik. Jangan kepada mereka yang buat video-video mencetuskan kononnya serang Malaysia, ya. Jangan silap langkah, ya. Silap hari nanti Indonesia yang akan musnah apabila submarine nuklear United Kingdom turut bersama membela Malaysia, ya. Itu dia. Supaya saya berharap sangat saya punya ulasan ini, ya, menghantar mesej yang sangat jelas kepada mereka-mereka khususnya di Jakarta. Saya lihat banyak yang berada di Jakarta, ya, yang membuat video provokasi. Hari ini tadi pun ada lagi video provokasi menunjuk gambar. Wow, sangat mengerikan guys, ya, pernyataan dari Atok ini, ya. Jadi Atok Malaysia ini memperingatkan kepada orang-orang Indonesia, jangan main-main dengan Malaysia, ya. Jadi kalau Anda berpikir untuk mau bermacam-macam dengan Malaysia, nanti United Kingdom akan turun tangan, ya. Dan menurut Atok ini, United Kingdom itu sudah ada perjanjian pertahanan dengan Malaysia. Ya, kalau semisalnya Indonesia mau melakukan aneh-aneh nih ke Malaysia, nanti akan datang nuklir dari United Kingdom, akan datang ke Selat Melaka. Oke Atok, ya, saran saya buat Atok, jangan kebanyakan nonton berita-berita propaganda, ya. Jadi Atok terpengaruh nih, terpancing untuk membuatkan pernyataan-pernyataan yang sebenarnya tidak perlu seperti ini. Oke Atok, ini ada tanggapan dari netizen Indonesia untuk Atok, ya. Semoga Atok menyaksikan video saya. Kita dengarkan dulu berikut ini. Indonesia yang akan musnah apabila submarine nuklear United... Sorry Pakcik, saya stage video awak, ya. Pakcik nih, bapak ini adalah orang Malaysia. Bapak ini keberatan masalah orang Indonesia yang buat video ganyang Malaysia. Ini sebenarnya kasus dari penembakan orang Indonesia, ya, tenaga kerja Indonesia yang katanya masuk ilegal ke Malaysia. Pak Cik ini tak suka orang buat video provokator, provokasi. Tapi Pak Cik ini, ya, buat video sama juga provokasi juga. Malah Pak Cik ini, ya, provokator. Pak Cik, kalau jadi orang tua tuh Pak Cik, ya, harusnya menyejukkan Pak Cik, bukan jadi batu api. Pak Cik ini cakap, bapak ini bilang bahasa Indonesia gitu, ya. Dia bilang kita itu menyerang Presiden Prabowo, mengapa berlembut dengan Malaysia. Terus dibilang bapak ini ada kata ganyang Malaysia. Saya tengok siang tadi satu video kononnya nak deklarasi perang ke atas Malaysia, ya. Kata bapak ini ada dia lihat video, ya, orang Indonesia katanya mau menyerang ke Malaysia. Maksudnya mau ngajak perang sama Malaysia. Terus dia bilang dia nak bagi tahu, dia mau kasih tahu kita nih, ya, kata dia, ya, dia mau ngasih tahu sama orang yang suka buat video. Dibilangnya, ya kan, sekiranya berlaku perang, ya, antara Indonesia dengan Malaysia. Dia bilang seandainya berlaku perang antara Indonesia dengan Malaysia, Britain,
ya United Kingdom atau Inggris akan bersama Malaysia. Maksud Bapak ini, kalau seandainya terjadi perang antara Indonesia dan Malaysia, ya, Inggris akan membantu Malaysia. Pakcik, kalau nak bercakap tuh pakcik, baiklah sikit. Tak kalau nak sampai perang, lepas tu pakcik cakap ya Britain, United Kingdom akan bersama Malaysia. Kita orang Indonesia ini bukan penakut pakcik. Pakcik nak bersama siapa pun kita tak kisah pakcik. Kita di sini nak cari kedamaian. Kalau pakcik nak pancing-pancing, pakcik salah orang. Habis itu dibilang bapak ini lagi, ya, dia bangga-banggakan tuh. Kata dia United Kingdom, dia punya submarine nuklir. Katanya orang Inggris itu akan bantu Malaysia. Karena orang Inggris itu, United Kingdom itu punya submarine nuklir. Yang nanti diletak, kata dia, jangan terkejut nanti kita kalau diletak di Selat Melaka. Pakcik, kita ni pakcik tak terperanjat pun. Ya, pakcik nak terletak kat Selat Melaka ke, nak letak kat rumah pakcik pun kita tak kisah. Pakcik jangan batu api. Terus kata pakcik ni lagi, kan, dia bilang dan kalau seandainya ya semua mana-mana negara, ya negara manapun kalau menyerang Malaysia, Malaysia dibantu sama United Kingdom, ya wajar lah pakcik kalau Malaysia dibantu dengan United Kingdom. Asal apa? Malaysia diberi hadiah kemerdekaannya, sementara kami negara Republik Indonesia ini berjuang mengusir penjajah dari negeri kami. Jadi pakcik jangan nak tunjuk action, jangan nak gaya-gaya, ya jangan nak belagak. Kalau pakcik ingin sangat Malaysia dengan Indonesia berperang, tak payahlah pakcik nak suruh orang lain bantu Malaysia. Kami Indonesia tak payah bantuan orang pakcik, karena kami di Indonesia ini ya darahnya darah pejuang. Habis itu kata bapak ini lagi, ya kan, maka jangan terkejut jika satu hari nanti tengok submarine nuklir UK sudah berada di Selat Melaka. Tak ada orang yang terkejut pakcik. Kita tak gentar pun pakcik. Tuh dia bilang, tuh tengok pakcik kata orang sini. Tuh dia bilang pakcik ni lagi, bapak ini jangan main-main ya. Gak ada yang main-main pakcik. Tak ada orang main-main kat sini pakcik. Kita semua serius punya orang. Dia bilang pakcik, bapak ini lagi, UK dia ada lebih kurang lebih 20 submarine nuklir. Indonesia kena fikir baik-baik. Pakcik, UK nak ada 200 submarine nuklir pun kita orang tak takut lah pakcik. Jadi pakcik jangan gertak sambal dengan kita orang. Lagipun pakcik jangan jadi provokator. Pemerintah Malaysia tak cakap apa-apa pun pakcik. Pemerintah Indonesia tak cakap apa-apa pun pakcik. Jadi kalau nak mendamaikan, sebagai orang tua, umur pakcik pun dah maghrib, ya patutnya berkata yang baik-baik, bercakap yang baik-baik, menyejukkan hati, bukan jadi batu api. Patutnya pakcik bilang, ya buat apalah nak ribut-ribut, kasihlah pemerintah yang mengurus ini semua, biar masalah ni clear. Bukan pakcik batu api kat sini. Lepas tu pakcik tunjuk action pula. Kalau terjadi perang antara Malaysia dengan Indonesia, seolah-olah UK bantu Malaysia letak submarine nuklir. Bang pakcik ingat, senang-senang orang nak hantar nuklir pada negara orang. Lepas tu bapak ini bilang lagi, ya kan, kepada video-video yang konon mencetus serang Malaysia, ya jangan silap langkah ya. Jangan apa kata bapak ini? Jangan silap langkah ya. Silap hari nanti Indonesia akan musnah. Aduh pakcik, pakcik kalau bercakap tuh jangan kumur-kumur pakcik. Pakcik bilang jangan silap langkah ya. Nanti silap hari nanti Indonesia akan musnah. Seperti yang saya bilang tadi pakcik, kalau nak bercakap tuh fikir dulu pakcik, jangan batu api. Jangan jadi provokator lah. Ya. Pakcik udah maghrib. Coba pakcik bercakap baik-baik. Buat apa lagi kita nak ribut-ribut ya? Saling memaafkan. Biarkan pemerintah kita yang bekerja menyelesaikan masalah tenaga kerja Indonesia yang ditembak di Malaysia. Itu namanya orang tua yang baik. Bukan macam pakcik nih batu api. Pakcik pergi masuk S-box lah. Biar sejuk sikit.
Jadi tak bercakap sembarangan. Coba seandainya, tuh kakak saya cakap, udah Malaysia yang tembak, korang pula tunjuk action kat sini, kan tak baik. Pak Cik, ya, jangan salahkan negara orang aja. Orang Indonesia datang ke Malaysia, ya ilegal itu. Kalau tak ada penampungnya kat Malaysia, dia orang tak akan datang ke Malaysia. Jadi atur dulu negara awak sendiri, baru awak kondem negara orang. Pak Cik jangan suka-suka cakap, silap hari nanti Indonesia akan musnah. Nanti terbalik cakap Pak Cik, kan tak baik kalau bercakap macam gitu. Ya? Pak Cik bilang lagi kan, apabila Pak Cik cakap gini, silap hari nanti Indonesia yang akan musnah apabila submarine nuklir UK turut bersama membela Malaysia. Berarti maksud Pak Cik, kalau seandainya terjadi perang antara Indonesia dengan Malaysia, submarine nuklir UK datang bantu Pak Cik, ya, nak habiskan Indonesia. Kalau mimpi jangan kelamaan Pak Cik, bangun Pak Cik, ya. Lagipun kalau nak bercakap tuh sebagai orang tua yang umur pun dah maghrib, cakap yang baik-baik saja, yang menyejukkan hati. Jangan jadi batu api, jadi batu ais Pak Cik. Jadi tak ada keributan. Orang Malaysia pun banyak yang cuap-cuap kat TikTok Pak Cik, kat media sosial yang mengkondem Indonesia. Jadi sama lah tuh, tiap-tiap negara mesti ada provokatornya. Contohnya Pak Cik sendiri. Banyak lagi rakyat Indonesia ini yang menginginkan kedamaian antara Indonesia dan Malaysia. Kita negara tetangga. Harusnya seperti itu Pak Cik bercakap, karena Pak Cik udah ada umur. Pak Cik ya. Oke Pak Cik, tadi ada nasihat yang sangat baik untuk Pak Cik dari Ibu Yohana. Jadi Pak Cik mohon dengarkan nasihat dari Ibu Yohana yang berasal dari Indonesia. Pak Cik nampaknya udah tua, ya, usia udah berumur. Jadi Pak Cik semakin tua itu semakin bijak, ya. Bukan semakin tua malah terlihat seperti anak kecil. Pak Cik mengatakan orang Indonesia di Jakarta itu provokator. Tetapi tanpa Pak Cik sadari, Pak Cik sendiri menjadi biang provokatornya, menjadi batu api seperti yang disampaikan oleh Ibu Yohana tadi, ya. Jadi Ibu Yohana tadi menantang Pak Cik. Kalau memang betul Malaysia ingin bertempur, ya, ingin bekerja sama dengan UK, kemudian mendatangkan nuklir, ya, di Selat Malaka, lalu kemudian ingin meratakan Indonesia, ya silakan, ya. Orang Indonesia ini tidak pernah takut, tidak pernah gentar, karena darah pejuang itu udah mengalir, ya, mengalir dalam setiap titik nadir rakyat Indonesia. Jadi rakyat Indonesia ini jiwanya jiwa petarung, jiwa pejuang, bukan jiwa pengecut. Jika ada pihak dari luar yang ingin mengganggu, ya silakan, ya. Kita tidak pernah gentar, tidak pernah takut. Namun kembali lagi guys, ya, saya pikir narasi bahwa Indonesia dan Malaysia ini akan bertempur, berperang dan bla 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 bla, itu hanya sebatas media sosial saja. Karena kalau kita melihat fakta, kedua pemimpin kita, pemerintahan Prabowo Subianto saat ini dan juga Perdana Menteri Anwar Ibrahim dari Malaysia, keduanya itu sangat bersahabat, sangat dekat, ya. Mereka menjalin komunikasi yang baik. Bahkan di masa pemerintahan Prabowo setelah dilantik, ya, negara pertama yang dia kunjungi adalah Cina. Lalu yang keduanya itu adalah Malaysia, ya. Artinya Malaysia ini sangat berperan penting bagi Indonesia. Demikian juga Indonesia sangat berperan penting bagi Malaysia, ya. Jadi kedua negara ini saling membutuhkan kerjasama, ya. Jadi alangkah baiknya kita menyampaikan pesan yang tidak membuat suasana antara Malaysia dan Indonesia ini menjadi semakin panas, ya. Karena saya melihat ini tidak ada gunanya, ya. Kalau semakin memanas, ya, hanya akan melahirkan kebencian, permusuhan yang abadi. Cuba korang dengar apa kata Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo 10 tahun yang lalu. Sekarang sedikit-sedikit adalah
ganyang Malaysia. Come on. Ini pemikiran apa? Masalah sipadan ganyang Malaysia. Masalah sepak bola ganyang Malaysia. Padahal Malaysia adalah tetangga kita, saudara kita, rukun. Kita harus cari semua modus yang menghindari permusuhan. Ya. 1000 kawan terlalu sedikit, satu musuh terlalu banyak. Dan Malaysia itu mereka bukan mereka saudara-saudara kita kok. Mereka sama budayanya dengan kita. Kalau ada yang nakal di mereka, di Indonesia juga ada nakal, ya kan, benar nggak? Sudahlah, ya kan, sudahlah. Tapi nggak ada niat mereka mau caplok tanah kita. Saya yakin tidak ada itu. Kata-kata Prabowo jelas menunjukkan bahawa Malaysia dan Indonesia tidak akan berperang secara fizikal sampai bila-bila pun, meskipun terdapat perselisihan berkenaan sepadan. Ini kerana kedua-dua negara sedar akan impak negatif yang bakal menimpa pada ekonomi dan kestabilan negara masing-masing. Peperangan yang tercetus tidak akan ada pemenang, tetapi yang ada hanyalah kerugian di kedua-dua pihak. Sejak merdeka hingga ke saat ini, banyak pembangunan yang dah dibuat oleh pihak Malaysia dan Indonesia. Maka takkanlah segala pembangunan yang telah dibina sekian lama itu ingin dimusnahkan dengan satu letupan? Berapa banyak pelaburan Malaysia di Indonesia? Dan berapa banyak peluang pekerjaan untuk rakyat Indonesia di Malaysia? Kita kena ambil kira dengan ancaman Sulu dan sebagainya. Takkanlah kita nak merisikokan itu semua. Jelaslah bahawa ekonomi Malaysia dan Indonesia itu berkait antara satu sama lain. Okey, dari sisi lain, mungkin Malaysia dan Indonesia akan berperang, tetapi peperangan itu hanya dalam bentuk kecaman dan menerusi saluran undang-undang antarabangsa sahaja. Episod konfrontasi bersenjata antara Malaysia dan Indonesia sama sekali tidak akan berulang lagi. Oh ya, kenapa saya tak keluarkan kenyataan dari pemimpin Malaysia berkenaan perkara ini? Ini kerana kita sudah pun jelas bahawa Malaysia sama sekali tidak pernah mengimpikan apa-apa peperangan dengan mana-mana negara pun. Kongsikan pandangan anda di ruangan komen tentang bagaimana kita perlu selesaikan isu-isu berbangkit antara kedua-dua negara. Baru-baru ni Presiden Indonesia yang baru dilantik pada hujung tahun lepas sekitar bulan Oktober macam tu, iaitu Prabowo Subianto, telah pun melawat Malaysia dan juga mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan sebenarnya pertemuan ini bukanlah pertemuan yang biasa-biasa, guys. Ada something yang istimewa di sebalik perjumpaan ini. Saya ceritakan dalam video ni. Korang nak tahu tak, selepas dilantik menjadi Presiden Indonesia ni, negara manakah yang dilawat sebagai negara pertama oleh beliau? Jawapannya adalah China. Dan Malaysia adalah negara kedua yang Presiden Prabowo lawat. Jadi ini membuktikan bahawa betapa pentingnya Malaysia dan juga Indonesia di dalam mengadakan satu perhubungan yang erat dan rapat sebagai sebuah negara yang berdagang di antara satu sama lain dan juga negara jiran. Dan lagi satu, kita jangan lupa guys, pada tahun ini 2025 adalah tahun di mana Malaysia akan menjadi pengerusi kepada ASEAN. Jadi dalam konteks ini, sokongan daripada Indonesia adalah sangat-sangat penting. Selepas itu juga, kita kena sedar bahawa ada isu-isu strategik di antara Malaysia dan Singapura yang memerlukan persefahaman yang sangat tinggi guys. Oleh itu, perbincangan di antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Presiden Prabowo ni adalah pencetus kepada perhubungan yang bakal menjadi semakin penting pada masa akan datang. Apakah isu-isu strategik tu guys? Yang pertama sekali, hubungan perdagangan antara kedua-dua buah negara. Dan Malaysia, kita mensasarkan nilai perdagangan kita dengan Indonesia adalah sekitar 30 bilion US dollar setahun. Banyak tu guys. Ada banyak lagi potensi pelaburan dan juga kerjasama strategik di antara Malaysia dan juga Indonesia yang boleh dilakukan. Dan guys, kita kena faham bahawa dekat Eropah sekarang ni, mereka mahukan produk minyak kelapa sawit yang mana dia ditanam dalam satu keadaan yang lebih mesra alam lah. Dan kita tahu juga bahawa Malaysia, kita ada pensijilan lestari kita seperti MSPO dan juga ISPO
dekat Indonesia. Jadi isu macam pembakaran hutan, jerebu dan sebagainya hanya boleh diatasi seandainya kita mempunyai persefahaman dan kerjasama yang erat antara kedua buah negara. Samping itu juga ada isu seperti sepadan maritim yang dekat Selat Melaka, Laut Sulawesi dan sebagainya, yang mana isu-isu ini memerlukan persefahaman yang tinggi di antara kedua buah negara juga. Jadi guys, apa yang kita harapkan adalah kepimpinan di antara kedua-dua pemimpin ini, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mewakili Malaysia dan juga Presiden Prabowo daripada Indonesia ni dapat bekerjasama dengan begitu erat sekali, dan semoga lawatan ini akan membuka satu lembaran baru yang lebih baik di antara Malaysia dan Indonesia, sebab pada akhirnya yang akan mendapat manfaat adalah rakyat di kedua-dua buah negara. Warga Indonesia ditembak, penyelundup orang-orang ilegal harus ditindak, dan Malaysia harus juga minta maaf. Anak-anak jenderal yang belum follow akun ini, di follow dulu, tinggalkan jejak dengan berkomentar kawan. Ya, ini yang menyelundupkan orang-orang warga negara Indonesia secara ilegal ke luar negeri, ini harus ditindak dengan keras kawan. Resikonya sangat tinggi. Nah, ini keamanan lautnya Malaysia begitu sembrono, telah menembaki warga-warga Indonesia sehingga ada yang meninggal dan beberapa lain dirawat. Ini juga tidak boleh didiamkan, tidak boleh didiamkan. Arogansi keamanan laut Malaysia tidak boleh didiamkan. Mereka juga harus ditindak dan mempertanggungjawabkan perbuatannya. Hai, yang menyelundupkan manusia-manusia, orang-orang ke luar negeri, sudah lagi kalian. Hanya mementingkan uang sesaat, tidak memikirkan resiko-resikonya. Yang mau diselundupkan sudah lagi. Nggak gede-gede amat gaji keluar negeri itu. Apalagi Malaysia guys. Aduh, masih sama-sama lah. Indonesia, Malaysia masih sama-sama. Paling kerja di kebun sawit, kebun karet di sana. Ya, mending di Indonesia, tinggal di Indonesia, banyak pekerjaan Indonesia. Negara kita lebih maju, negara kita pertumbuhan ekonomi kita lebih maju dari negara sebelah. Kapalah kalian mesti selundup-selundup ke sana, ya? Pak Prabowo, tolong Pak ini diperhatikan Pak, ya, perhatikan Pak, ditegur ini. Bapak kemarin dari Malaysia, ditegur, ya, tidaklah boleh begitu, serumpun kita, ya, tinggal diusir aja mereka balik ke Indonesia, nggak perlu ditembaki. Kawal terus jenderal kita kawan. Pum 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 meledak bos. Oke guys ya, kalau terkait dengan penembakan 5 WNI kemarin yang dilakukan oleh APMM Malaysia, di mana ada 1 WNI yang tewas, lalu kemudian 4 lainnya mengalami luka berat, dan untuk aparat yang terlibat sudah dikonfirmasi oleh Kementerian Dalam Negeri Malaysia bahwa aparat-aparat tersebut telah dibebas tugaskan, alias diberhentikan untuk dilakukan penyelidikan dan pemeriksaan serta proses hukum. Ya, jadi ada niat baik dari pemerintah Malaysia untuk mengusut serius kasus kemarin. Ya, lalu yang berikutnya Pak Anwar Ibrahim juga sudah mengeluarkan statementnya bahwa Indonesia ini merupakan negara sahabat. Ya. Jadi untuk kasus kemarin akan mereka investigasi, akan mereka melakukan pemeriksaan secara transparan. Ya. Yang kita harapkan adalah para pelaku dapat dihukum dengan maksimal, dan WNI yang menjadi korban ini bisa mendapatkan tunjangan, ya, bisa mendapatkan fasilitas, apalagi yang sudah meninggal itu, ya, jika sudah berkeluarga mempunyai anak istri, ya, semoga bisa ditanggung biayanya oleh pemerintah Malaysia sebagai bentuk tanggung jawab atas perbuatan yang mereka lakukan. Namun kembali lagi kita juga harus mengakui bahwa
masuk dan keluar negara orang itu harus menggunakan jalur yang sesuai dengan aturan, ya. Jangan kita masuk secara ilegal karena sangat berisiko, dan ya sewaktu-waktu kita harus menerima konsekuensi jika akhirnya kita mendapatkan malapetaka, ya. Oleh karena itu lebih baiknya, lebih bagusnya kita ikuti aturan yang ada, ya, ikuti peraturan imigrasi di setiap negara. Oke guys, semoga kita menjadi pribadi-pribadi yang senantiasa menjaga perdamaian antara negara-negara di Asia Tenggara ini. Saya Bastan Sebo, sampai jumpa lagi.